Bachi namechim babu? 10. Maya? 10. Maiko nina? 10. Bachiko i·gen? Uchipakniko. Uchipakniko? Saming i·gen? Amaming. Aro? Babaming. 10 nina skama? Nikama nikkuja na·a? Nikkuja. Mobile-o nikaha? Mobile-o nikahama? Mobile-o nikaha. Chingade dal·de Lel Chukchuk nina i·bala mo babu? Na·a nikna skama? Maiko? Lel Chukchukko. Lel Chukchukko? Nikama nikkuja na·ara? Nikkuja. Dal nikene babune. Ro·oko nike. Ro·a? Rama gita i·angenok? Oe, rama gita i·angen. O, gutasi i·angen ba, an·chingni mikkang gitasaba Rel Chukchukni ramara. Ua? Mijal attamonin Rel Chukchuk nina, nina nemna donga, ia da·si pringona kingking. Una rimdil ba·srangjok dal·de. Aiao, mi cha·mitingo attamo gam·a knahanakon, knaemingnade Rel Chukchuk nina, Rel Chukchuk nina nan dontongjajok. Da·si pringona kingkingan, aiao. Dakpile sikpretengama nikna? Da·o nikene bini da·o i·bagenok ne? Manderang Rel Chukchukko nina minga. Chingaden. Chingade. Ro·ako nigen. Ro·ako nigen. Manderang an·chingde an·chinga. Chingade. Chingade. Keep it out. Dakpile balwa nanga. Kaide bangba. Ama. Balwa nanga. Balwa nanga. Ha? An·chinga. An·chinga. Chingade. Chingade. Na·songba re·babo. Na·songba re·babo. Nina sikode. Nina sikode. Babu. Oi, babu. Train sokbakujama? Ha? Train sokbakujama? Donga. Train sokbakama sokbakuja? Sokbakuja. Re·bama re·bakuja train? Knaja rake aganatbo. Re·bakuja! Oo. Angade nikgen. Nikna sikengha? Re·baengha babu train. Re·baengjok. Nisobo chi. Ramade i·angenok. Oe, ukai re·baengha. Ukai. Nisobo ne. Ukai ro·aba. Angade baba chakna. Ba. Ebo. Nikaigenok. Ta·rake re·baengenok Rel Chukchukde. Dake re·baengjok. Ke niboha babu dal·a ro·aba. Ro·a? Iaba re·baengenok. Nikjok, ukai Rel Chukchukko. Ga·suama babu? Ko mamungrang ra·gipa saonde, de. Chakka donga. Iako dake dake nanggenkon. Ro·aba babu ua dongkuenga, chinan, niatmisang. Iaba, iade ora, re·bajok. Oe. Chakkarang donga ke. Chakkarang donga, oe. Aiao, ro·bebea de. Manderang. Oh, kina song lingha. Oh. Ka·sua. Ia gita re·baengjok. Nang bija de ia. Minit 2 ong·pilengaha. Da·oha ki·mesokbajok ia. Mande gadoa. Mandesa gadoa. Oe, saksasan mandeba gadoa ia. Saksansa mandean gadoa ia. Gadona man·jawama. Aro ia station ong·ani gimin ka·sine tila dal·a. Mande ia station ong·ani gimin ka·sine be·tila. Da·o urangonide ta·rak angkaltaiano tisa. Nikahama da·ode rel chukchukko? Ka·suama ka·suja? Ka·sua. Ka·sua? Aro? Nikugen. Nikugen aro? Da·ode mande gadogipako niskana ne? Na? Iade petrol, diesel dakgiparangko ra·gipasa ne, babu ne? Hai, nang·ni gadona man·gipachi re·boha. Da·o train sokbaako sengtaiboha ne, babu ne? Ta·rakina nanggenkon. Oe, nanggen de. Iano gadona nanggen. Oe, iano gadona nanggenma? Iano gadogen na? Hai, gadobo. Flyover gipachi. Man·aigenma na gadona? Ta·rake sokaigen. De, nina, man·ama man·ja. Aiao, bilakake, aiao, man·aike. Ba, ba, ba. Man·aike. Bo. Takisa gadona ka. Ta·rakaiake nade. Oh, bilakai. Angade ta·rake gadona man·aia. Ba, neng·jama? Neng·ja? Aiao, man·aha, sokaha. Hey, nikatjok inon de. Ha? Nikatjok. Ha? Nikatama nikatjaha inoni train re·anggipako? Nikata. Yes. Nikatjahake. Ha? Maya, ia bon train. Wah, wah. Wah. Uro nikchingani. Patalni mirangba tangsim bitbit dake silengaha da·nang. Da·ode ratkari, ra·kari sokbaengjok, gamgiparangna kusini sokbaengjok. Da·ode chinga ia flyover kosakonisa nionate roenga. Baba, babu. Hai. Amangko. Angasa bilakeba. Ge·songni na. Hai, hai, re·aibo an·tang, hai. Hai, ka·sine, ibunen diba. Na mikkangchibo. Nang·da kami ibo. An·tang songkatnama dakaia. Balmik dinggu de. Dingguma balmik nara? Ong·ja. Ong·ja. Ohe, babu, i·batengha, ne? Ro·e, wajima. Ro·ja, oe. Baitaba daba 1, daba 2, daba 3, daba 4-rangsankon. Baitaba dabasan dongsraia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Daba 8-san. Manderangba kongrang kongrangsa. Toki, ka·akjana? Ama ka·akjana? Ka·akja. Babadi usi ang, usi sayanga. Ka·suma ka·suja iara? Ha? Ka·sua. Ro·ama ro·ja? Ro·a. Ro·a? Ro·a. Do·gabade angjok. Re·anha ne babu ne, nijanha. Jukjuk ugate re·bajokba. Re·anha nijanha ne, ge·gni nikahaba ne. Nokchi re·naha ne? Ge·gni nokjok. Ge·gni nikahaba. Te manderangko bye bye dakataiboha. Chingade re·gnok nipo. Chingade re·gnok. Bye bye. Bye bye. Manderang. Manderang. Ian Dudhnoioni train bhara. Kamakhya station-ona 25, Guwahati-ona 25, Jagiroad-ona 40, Champharmukh-ona 45, Haibargaon ingipaona 50, Ajara-ona 25, Mirja-ona 20, Chegaon-ona 20, Bamunigaon-onaba 20, Boko-ona 15, Singiraona gong 10, Dupduraonaba gong 10, Rungjuli gong 10, Amjongaba gong 10, Mendipathar-onaba gong 10, Krishnai gong 10, Goalpara Town gong 10, Pancharatna gong 10, Jogighopa 20. Ian.